Hola chicos, yo soy Mar y este es el mundo de Mar Kids. Y en el vídeo de hoy voy a hacer slime de unicornio XXL. Gigante. Bien. Me aficionado a hacer slimes grandototes. Aquí tengo la cola, 1 kilo de cola. Y vamos a empezar a hacer el primero. Vamos a hacer varios colores. El primero, amarillo.
Wow, ¿cuánto? Uy, uy, no juntéis ya. Malos. El verdecito, que mola un montón. Y el amarillito, que también mola un montón. Y ahora los vamos a juntar. Corta. Uy, Ahora ya los vamos a juntar. wow, parece una bandera, pero no sé de qué. No sé, de mi país. De Marlandia. Mirad qué chula. Uy, parece una bandera. Bueno, chicos, voy a levantar el slime. ¿Qué creéis que pasará? ¡Madre mía! ¡Guana! Eso parece muy bonito, ha sido, ¿eh? Wow. ¡Hala! ¡Qué chulada! Mirad, mirad. ¡Wow! Madre mía, con lo bonito que estaban todos los colores. Mirad. ¡Wow! Un mazunco. Ya se está empezando a juntar todos, pero mirad. Ahí podéis ver cómo se ven todos los colores aún. Pero ya se están quedando en solo uno. Vaya que sí. ¡Oro! ¡Oro! ¡Hostia! ¡Qué bonito! Se ha explotado rápido, pero era enorme. Enorme, enorme. Madre mía, qué gorda. Mira, mira, amigos. ¡Madre mía! ¡Madre mía! Madre mía del amor hermoso. A ver. ¡Qué chulada! Lo que más me gusta es ver cuando se juntan todos los colores. Pero también al tener un slime gigante puedes hacer pompas. Que mola un montón. Mirad qué color se ha quedado ya. Pues sí, pues se ha quedado oscuro, ¿eh? Sí, Una y eso pena. que eran colores. Bueno, morado es que era oscuro. Hace un montón de olor. ¿A que huele bien? Sí. Es que esa cola es perfumada. ¡Wow! ¡Qué bombita! ¡Qué monada! ¡Qué poquita! A ver. Menudo slime gigante. Ya hice uno gigante. ¡Wow! ¡Qué pompa! Hice uno gigante y también me salieron un montón de pompas. Si no lo habéis visto, verlo, porque está también súper guay. Y como os gustó mucho, pues he querido hacer este de slime gigante de unicornio. Y en el otro hice una super pompa. ¿A que sí, mamá? Sí, bueno, si aquí también te ha salido. Ya. Yes. Madre mía, pero ahora salen enormes una detrás de otra. Sí. ¡Wow! Y mirad cómo se oye. Oh, ¡qué guay!
Ya sé lo que voy a hacer ahora, jugar con este slime. ¡Wow! Mira. Parece un... no sé. ¡Qué raro! Se ha quedado muy raro. Una caverna. ¡Wow, chicos! Espero que os guste mucho este vídeo. Y si os gusta mucho, podré hacer otro slime gigante, pero de arcoiris. La que se puede mirar con el arcoiris. Pues si unicornio ya tiene colores, el arcoiris tiene más. ¡Oh! ¡Wow! Esa, ¿cómo era? Y bueno, chicos, espero que os guste, que os haya gustado el vídeo. Y si os ha gustado, no olvidéis darle a like, suscribiros al canal si no lo estáis y compartirlo con todo el mundo. ¡Wow! ¡Adiós!